O'n i methu credu pan weles I Lyn noeth ohonai ar-lein. O'n I ddim yn gwybod be' I wneud. Oedd rhaid cael gwared arno ar unwaith. Yna, fe weles I report remove ac fe helpon nhw fi. A diflannodd y Lyn. Phew, am ryddhad. Os wyt ti o dan 19 oed a bod hyn yn digwydd I ti, cer I report remove. Ti'n rhoi dy oedran a manylion syml. Yna, fe gei di gyfrif Childline cyfrinachol. Mae arbenigwyr IWF, sefydliad gwylio rhyngrwyd, yn edrych I weld allan nhw gael gwared ar y Lyn. Fel arfer fydd neb arall yn gwybod dim am y peth. A bydd yr IWF yn dod I wybod ble gath y Lyn I bostio ar-lein a'n cael gwared arno. Dwi ddim yn bosib cael gwared ar luniau o rai llefydd, fel Snapchat na WhatsApp, ond bydd yr IWF yn neud yn siŵr na allith y Lyn gael ei bostio na'i weld ar-lein. Bydd Childline yn rhoi gwybod I ti beth fydd yn digwydd, ac mae'r cynselwyr bob amser yn barod I helpu. Cofia, does neb ar hawl I rannu Lyn ohono ti noeth. Ceri childline.org.uk/remove I wybod mwy.